Aap. Iluaallartippoq, toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnik ullumikkut tallimanngornermi isiginnaarluarisi. Unnuk manna apeqqutit assigiinngitsut tunngavigalugit nalorsitsaarissaanga. Aammali ilissi isiginnaartusi puigornisi, tassami SMS-ikkut peqataasinnaagassi apeqqut kingusinnerulaartukkut nuisussamut. Unnuk mannalu maani saqqummeeqatissakka inuit marluk imminnut sammerujussapput. Aappaa ilisarisimalluarneqartoq arnaq kiisalu illuatungissaa angut. Tassaasut siullermik Aviaja E. Lynge. Illuatungiliuttussaalu tassaasoq Juaat Petrussen. Aamma unnuk manna Aviaja illit ulluinnarni meeqqat illersuisuat suliffeqarputit. Taanna qanoq ippa suliffigalugu taamaattoq suliffik? Suliffik nuannersorujussuuvoq ingammik uummateqarfigalugu aamma ullut tamaasa assigiinneq ajorput. Aamma imaannaanngissinnaasarput. Suliat annertusinnaasarput aamma nunatsinni pissusiviusut ingammik aallaavigalugu takullugillu pikkunarsinnaasarpoq, kisianni aamma nuannersorujussuusarpoq. Unammillertissat Juaat. Aap. Suleqatiginikuuat. Suu. Ukiorpaalunni. Inerisaavimmik suleqatigiinnikuuvugut. Aamma aalisaqatigiittarpagut. Tassa tusarpara imaattoq pinngitsaalaarsimarpasikkaatit peqataatissallutit maani. Unammilleramingaana. Taava oqarfigivara aatsaat aalisariartissaguninga peqataassallunga. Taava angerpoq. Hej. Aalisariassaagut. Taava uku 5000 Juaammut ajugaassagaluarut. 5000 taakkua sumut atussamaarpigit? Uanga ajugaassaguma Kullorsuarmi meeqqanut inuusuttunullu illussamut nakkartissavakka pisariaqartikkamikku. Aviaja. Illuatungissapajua. Juaat, Johan Petrussen. Juaat. Illit ulluinnarni Inerisaavimmi ukiorpaalunni suli, ukioq qassit Inerisaavimmiuit? Tassa ukiut 20 missaanni sulivunga Inerisaavimmi. Allaffimmiut sulivunga atorfeqarpugut tappavani. Taava atortisarnermut tunnganerusut sammisarisarpakka. Atuarfeqarfiit Kalaallit Nunaanniittut tamaasa atorniarneranut ikiortarlugit. Tassa ilinniartitsikujuit ilisarisimalluarpatit. Taamaangajappoq. Immaqa kiinarsivaat aatsaat sinerissaminngaanneersoq. Tassa ilimanaannaq. Tassa aana Juaat, Juaat. Hallo. Illimmi aningaasat Aviajamut ajugaassagaluaruit. Aningaasat taakkua 5000-erlugit akilaarut pereerlugu sumut atussamaarpigit? Tassa atorfissaqaqaat, ulluinnarni qanoruna. Sunngiffinni angalaartartuugama angallateqarlunga. Aamma akikitsuinnaaneq ajorami angallammi soorlu aallutaqartartuulluni. Taamaappoq. Tassa atorluassaqaat. Tallissamaarpat angallat. Ilimanaannaq. Imaluunniit kiassaaserlugu. Aap. Assut naluara. Arlaat. Juaat. Aamma ilissi isiginnaartusi SMS-ikkut soorunalimi unnuk manna peqataasinnaavusi. Apeqqullu imatut taanna nipaqarpoq. Silarsuarmi Kommuneqarfik isorartunerpaaq qanoq ateqarpa? Akissullu siulleq Illulik, tassalu Nunavimmiittoq Ilu 1. Akissutip aappaa Qaasuitsup Kommunia Ilu 2. Akissutit pingajuat Yellowknife Ilu 3. Eqqaamallugu SMS-eraangassi kvitteringi taanna takkuttartoq ilaanni kingusinaalaarsinnaasarpoq, tassa akunneri marluk pingasulluunniit ilaatigut kingusinaarsinnaasarmat, kisianni SMS-ernissinnut attuumassuteqarpallaanngilaq, taamaattumik SMS-ernermut ajoqutaanngilaq. Aamma amerlanerpaamik qulingiluaarlusi SMS-ersinnaavusi, tassa qulingiluaarlusi SMS-ersinnaavusi amerlanerpaanik. Eqqortumik akisimasoq aallakaatitat naalernerani. Tassa qulingiluat qeqqata missaani makitsissaagut, taannalu akileraarut akilereerlugu 5000 kroninnassaaq SMS-ertunilu. Una puiluaraluarpaa. Tassa aningaasarpaalunnik tunisikkumaarpoq. Aamma soorunalimi aasaru ilu naggataalerpat tassa juunip 24-ani. Taamanikkut makitsersuassaagut tassanilu aamma akileraarut akilereerlugit, eqqortumillu akisimasut akornanni makitsigutta. Imaassinnaavoq illit atit. Naluara, imaassinnaavoq illit. Kisianni 25.000 kroninik taanna aningaasartaqarumaarpoq, iluatinnartorujussuupput. SMS-ittalu normorivaa 1717. Unammineq siulleq. Tassanilu sammissavagut rekordiliinerit. Uani nalorsitsaarutissakka rekordiliinerit assigiinngitsut pillugit apeqqutaapput. Unammineq pisarnitsitut ingerlatissavarput, siulliulluni toorsisoq eqqoriaasassaaq. Eqqunngippaguli aappaata periarfissaqalissaaq toorseriarluni. Apeqqullu siulleq ima nipeqarpoq. Tusarnaarpisi? Ilaana. Toorsillusi misilinnikuuisiuk? Taava illit? Yes, taamatut ajunngilluinnarpoq. Taava imaallaat misilaarparput. Apeqqullu siulleq imatut nipeqarpoq. Qingaq takinerpaaq qanoq takitigiva? A, 5 centimeterit. B, 10 centimeterit. C, 6,4 centimeter. D, 8,8 centimeter. Aviaja. B, 10 centimeter. Tassa ima apeqqunaareeraangakkit toorsiassaaq. Aatsaat toorseqqipillaariarti. Sillutuallaarlak. Aamma, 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 aamma. Aap, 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 Juan. Qujanarpoq, D-usoq, 8,8 centimeter. 8,8 centimeter. Sooruna taama angitigitikkit? Tassa atsigut taama angitigisoqariaannaavoq, ilimannaannaavoq. Eqqoriaannarpara. Eqqoriaannarpat. Ja. Arlaannik takunikuuit taama takitigisumik? Aa, naamik. Taannalu imatut nipeqarpoq. Atagum takulaartigu taanna qingaq qanoq isikkoqarnersoq. Qanoq anniaraangami anniartartiga. Taamaalilluni Juan siuarpoq ataaseqarluni, Aviaja suli susaaqqasoq. Ilissimi qingasi qanoq takitiginersoq eqqarsaatigisarpisi, Aviaja? Naa. Qanoq takitigerpasi? Aviaja soorlu 3 centimeter, 5 centimeter. 2,5 centimeter. Juan, illimmi? Også naluara. Sannilaarit. Uttussavara. 3. Naamasaqartarpit? Nassorippit? Ja, ja, taamaakkami. Aammalu apeqqutip aappaanut, tassa rekordiliinera massakkut sammivagut, taannalu imatut nipeqarpoq. Biilinut nutaalianut mikisuaqqanut, tassa smart carinut, inuit qassit rekordiliillutik ikinikuuppat? Taagueqqaassaanga sisamanik, toorsitinnasi. A, 18, B, 23, C, 35, D, 42. Kak, kak. Juan. Ja, eqqoriarpara, C, 35 iluaniissinnaasut. C, 35. Ja. Ilu? Ja. Ja. Taanna ima nipeqarpoq. Aviaja taamaalilluni toorseriarluni periarfissaqalerpoq. 23. Toorsilaarlutit. 23. 23. Inuppassuit. B, 23. Aalajangiusimallunnaarlugu. Ja. Taanna aamma torralluinnarluni imatut nipeqarpoq. Tassa eqqortoq imaappoq inuit smart careerannguamut biilimut nutaaliaasumut smart car. Tassa uagut mikisuaraagatta inuit ila. Inuinngooq 18-it tassani isaasimapput. Immaqa takusinnaagaluarparput videortaa taamaali. You can hear just the groans of "I am hurting." There is a foot right on his face. He's got a toe in his eye. Here we go. Oh, yes. We need 5 seconds of this. Come on. Three, two, one. That's it. Let's pop them open. Let's let them out. Oh, oh. What an awesome result. And look at their faces. They are very happy to be out of the car. They don't know what to think. They're sweating. They're hurting. There's groan. Immaqa ima biili taakku imaalinnga. Taava inuit amerlangaarmata. Arlaannik ilissi inuttut rekordeqarpisi? Juaat. Rekordeqarunanngilagut uagut naamik. Naamik. Arlaannut qummukarlutit qaqqakkut. Immaqa. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata. Oqarniakuuttarput, pinialuttartuugami soorlu aqissinik. Taava ukiut sorliminarpoq 1900-kkunniugallarmat ulloq ataaseq 87-eqarluni eqqaamavara. Inuit assut imaat, nuannaartorinngippata. Tamaasa tunivigit? Ilai, suu. Ajunngilluinnarputit. Illimmi, Aviaja? Os, qaasoqarsinnaak. Timersortartuuimma? Naa. Naa. Arpalaartarpunga. Okay, tassani timersortartuusimavutit. Immannguanneq. Soorlu immaqa arpakkaangavit aalajangersimasumik minutsinik angusaqarniartarpit imaluunniit isorartussuseq? Naamik, imatorsuunngitsoq. Ullaakkut inortuillutit rekordilinnikuuit. Inortuerujussuartit. Eqqaamanngilara naamik. Tassa ima Aviaja ullumi eqqaamasaaseqannginnami. Suu. Ajunngilaq. Taamaalilluta apeqqummut tulliuttumut misaallak. Takutitsilluni eqaarsaartartoq utoqqaanerpaaq qassinik ukioqarpa? Periarfissallu sisamat ukuupput: A, 15, 70, B, 68, C, 89, D, 95. Juaat. Eqqoriarpara C, 89 år. C, 89 år. Sooq 89 ukioqassangatippiuk? 95 ingasangajakkami, taava ukua 70, 68, nalinginnaallutik. 89 ilimanarneruvoq. Taava tassa utoqqalilaareeraluarluni, utoqqasaareeriarluni. Inersimasuulaarsinnarlugu taannalu ima nimaqarpoq. Oh, shit. Oh, shit. Taamaalilluni. Taamaalilluni Aviaja suli susaarpoq. Ja. Sukataarnerusariaqassaatit. Aap. Juaat maannamut marloraartoq. Immaqami taanna 90-iliisussarsuaq takulaarallartigu qanoq isikkoqarnersoq. Ila, ila. Kakkaak, utoqqasaapajupajuk. Pajupajuk. Ilissi timissi qanoq, timissiu qanoq piginnaasaqartigisoq, Aviaja? Qanoq eqqarsarpit? Tassa, imaalissamaarpit? Toqqaliguit. Makkortakka aqitsorujussuugami. Taamaammat immaqa imaattoq. Tamakkua slangemenneskinngussaanga salloqinnaa. Juaat. Naluara. Imatut naamik tassa timersoorluarneq ajorpunga soorunami sisorartarpugut sangusaarlugu ukiukkut kisianni taamatorujussuunngitsoq. Aap. Imaat aliikkutarinnarlugu. Sisoraatinik arpannerminngaanniit ujakkaarnermulliaasiit. Qanormaa taasarpa. Sisupiloornermut nooriasaarnikuuvutit ukiut kingulliit. Sooruna? Sukkaagileravit imminut? Pikkunaagilerakku. Imaat ujakkaarneq. Aamma allamik Aamma takusassaqarnerusarpoq immaqa. Tassa taamaappoq. Aap. Ilumut. Ajunngilluinnarpoq. Atagulu apeqqummut kingullermut isaateriarutta. Isaateriarutta. Apuuteriarutta imaluunniit qanoq unerpoq. Assaannarminik kussarluni imminut kivittaartartoq tassa imaanilluni. Minutsip ataatsip ingerlanerani qasseriarluni imminut kivittaarsinnaava? Handstand push-ups taanna qallunaatut tuluttulluunniit taanna taasarpaat. Tassa qanga meeraagallaarta napaallammak ila kussarluni imatut imaattortartoq. A, 15-eriarluni. B, 27-eriarluni. C, 54-eriarluni. D, 147-eriarluni. Assorujussuaq Juaat sukkavoq. Juaat. A, A-jusinnaanngilaq, aamma B-jusinnaanngilaq. C ilimananngilluni kisianni eqqoriarpara D, 147. 147. Aap. Aalajangiulliunnarlugu. Taamaappoq. Yeah! Taava ilitsorseriartut misilillutit Uulaaruk. Hej. Ja, 54. Sooq 54? Akornanniikkami. 147 annertugami taava 27 ikingajallutik. Kisianni nalunngilarsi qanoq naalliunnarunarsoq. Naluara siloqi. Aviaajap 54 tamanna eqqoriartorpoq. Imatut nipaqartissavaa. Eqqortuuvoq. B, 27-eriarluni. Taamaaliortarsimavoq. Juaat, taava takulaarsinnaagaluarparput videotaa. Qanoq ilungersunartigisoq. Isikkivik taamaattoq. Isigalugu. Eko, make. Aap, taamaalillusi pointisi nikinngillat, tamassi tunngavigalugu Aviaja suli susaaqqasoq Juaat marloriaqqavoq. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriassaqarpusi, tassa SMS-ikkut unalu eqqoriarsinnaavarsi. Silarsuarmi Kommuneqarfik isorartunerpaaq qanoq ateqarpa? Akissut siulleq Illulik, ilu 1, akissutip aappaa Qaasuitsup Kommunia, ilu 2, akissutip pingajuat Yellowknife, ilu 3. SMS-ittalu normerivaa suli taanna 1717. Unamminerit aappaannut misaallariaratta. Tassanilu qulequtsersimavarput unammissutissarsi suliffeqarfiit. Uani nalorsitsisarnissanni suliffeqarfiit ingerlanerit assigiinngitsut sammissavagut. Toorseqqaartoq eqqoriaasinnaavoq periarfissanik sisamanik atuareeruma. Taannalu apeqqut siulleq imatut nipaqarpoq. Eqqaamallugulu una apeqqut siulleq bonusitaqarmat, tassa eqqueqqaarussi apeqqummik nutaamik tunissavassi, taanna eqqorissiuk aamma pointinnaqqissaasi. Aviaja tassani ilungersulaaruni anngussinnaagaluarpoq Juaammut marloriaqqasumut Aviajami suli susaaqqammat. Apeqqullu taanna bonusitalik imatut nipaqarpoq. Air Greenland taamani Grønlandsfly qanga pilersinneqarpa? A, 1952, B, 1976, C, uatsilaaq, C, 1960, kiisalu D, 1963. Aviaja. Soorlu 1960-iugunartoq. Aalajangiullugu? Aalajangiuppara. Ilu? Ja. Taava. Pinnaqqissinnaavatit uani pointimik. Ja. Taanna eqqorukku tassa marloriassaatit. Taannalu imatut nipaqarpoq. Qanga Air Greenlandinngorpa? Grønlandsflymiit. Nå, nammineq imaatussaavara. Toriarlugu. Oh, shit. Eqqoriaasinnaavutit. Oh, shit. Air Greenland, Grønlandsflyusinnarluni qanga Air Greenlandinngorpa? 2000-imi. 2000-imiusoqaara. Aalajangiullugu? 2000-imi. 2000-imi? Ja. Aalajangiuppara. Taannalu ajoraluartumik eqqunngilaq. Okay. Tassalu Air Greenlandinngorpoq Grønlandsflyminngaanniit taamanikkut. 2002. Kisianni ajunngitsortaqarpoq, Aviaja ataasiaqartupajuutit, Juaat suli marloriaqqasoq. Apeqqutillu tullia tikissinnaagunarparput. Taannalu imatut nipeqarpoq. Nukissiorfiup imermik nukissiorfiisa tallimaasut nuna tamakkerlugu nukissamik pilersuinerat procentinngorlugu qassimiippa? Periarfissallu sisamat ukuupput. A, 55 %, B, 62 %, C, 32 %, D, 78 %. Aviaajap. 78 %-iusoraara. Aalajangiussimalluinnarlugu. Suu. Ilu? Ja. Juaat taaseriarlutit. Ilimanarneruvoq 32 %. 32 %-imik nukissamik imermik pilersuivoq nuna tamakkerlugu. Aalajangiuppat? Taamaappoq. Taanna aamma eqqunngilaq. Aap. Eqqortorli tassaavoq 62 %. Tassa. Tassa aamma SMS-ikkut unammisut akornanni minutsit 10 qaangiuppata SMS-erneq unissaaq, tassa minutsit 10 qaangiuppata angumersinnaavusi, SMS-erneq unissaaq minutsit 10. Yes, Nukissiorfik. Taamaalillugu pereeratsigu maannakkut suliffeqarfimmut allamut nooriarutta. Tele Greenland A/S 1925-mi siullerpaamik telegrammimik nassiusseqqaarpoq. Suminngaanniit nassiussippat? Periarfissat sisamat taagulaassavakka, Aviaja utaqqilaassaatit toorsinissannut. A, Nuuk, B, Maniitsoq, C, Qeqertarsuaq, D, Uummannaq. Juaat. Soorlu ilimanartoq C, Qeqertarsuaq. C, Qeqertarsuaq. Ja. Sooq Qeqertarsuaq eqqarsaatigaajuk? Tassa taanna soorlu ilimagipajaarlugu. Aamma tamanna eqqorluinnarpoq. Taamaalilluni Juaat pingasoraarpoq, Aviaja maannamut ataaseqarpoq. Juaat tassa siuaraluttuinnarput. Aviaja, ilungersunarsinerulaarsinnaavit? Juaat, inerisaavik ukiorpassuarni suliffigisimasat. Assigiinngitsunik immaqa aamma paasissutissanik maluginngisannik sulininni naammattuisarsimassaat assigiinngitsut nunatta oqaluttuarisaanerat atatillugu. Tassa taamaasimassaaq. Ja, takussaariataartarput tamakku soorlu oqaluttuarisaanermut tunngasut. Ja. Tassa imaattoq atorniartarfiuvoq suliffiit, taannalu soorlu assigiinngitsunik atugaqarpoq paasissutissanik ilinniartitaanermut atugassat videoqartarfik filmeqartarpoq assigiinngitsunik. Taanna ilinnut qanoq tunniuteqarpoq suliffik? Silatunerulersimavit tassani sulileravit? Tassa, soorunami, ja, sunniuteqarpoq soorunami. Quppillattaartarlugit ilaanni pisarpagut. Sumut tulluuppat ilaa. Taava takusaqartarpugut soorunami paasissutissat assigiinngitsorpassuit. Tassa leksikornipajaarsuusimagut. Ja. Taamaakkami. Ja. Malunnarpoq uani. Leksikorniunerit. Yes, taamaaleriarta maannakkut suliffeqarfik aamma alla apeqqutigissavara. Aviaja eqqaamallugu toorsinissat kisianni apeqqut taakku periarfissat sisamat qaangiuppata. Ila. Royal Greenland ukioq 2015 Asiami tassa kangiani tappavani Xinjiangkukkunni aningaasat qanoq amerlatigisut kaaviiaartippaat? Periarfissat sisamat ukuupput. A, 51 millionit. B, 12 millionit. C, milliardit. D, 1 milliardit. Taavalu D, 78 millioner. Juaat. Siusinaalaarpugut immaqa. Siusinaalaarputinngooq taava. Torseqqinniarti, Aviaja, Aviaja. Torsillugu suna ajorami? Torsivutit taava. Aa. Aviaja eqqorsinnaanngorpaa eqqissilluni. 78 millioniusorivakka eqqaamasara malillugu. 78-iugavit? Naamik. Tamanna aamma eqqunngilaq. Juaat periarfissaq tigusinnaavaa. Aap. 1 milliardiusinnaanngilaq. Immaqa A, 51 millioner. 51 millionit. Aap. Aningaasarpaaluupput. Taamaappoq. Tamanna aamma eqqunngilaq. Tassalu eqqortoq imaappoq. 1 milliardit kaaviiaartissimavai Royal Greenlandip. Aasiami. Taamaappoq. Pointisi aasiit nikinngitsut, tassa Aviaja ataaseqarpoq Juaallu pingasoraarluni. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriaasinnaavusi, SMS-ikkut unalu eqqoriarsinnaavarsi. Silarsuarmi Kommuneqarfik isorartunerpaaq qanoq ateqarpa? Akissutiulleq Illulik, ilu 1, akissutip aappaa Qaasuitsup Kommunia, ilu 2, akissutit pingajuat Yellowknife, ilu 3. SMS-ittalu suli normorivaa 1717. Aap, SMS-ertut nalunaarfigilaarsinnaavakkit, tassa minutsit sisamat qaangiuppata SMS-erneq unissammat, tassalu minutsit sisamat qaangiuppata SMS-erneq unissammat. Aap, unamminermut pingajuusumut maannakkut ikaarsaarpugut, taannalu qulequtsersimavarput Erinaq nangiguk. Uani unammissutissassinni erinnat aalajangersimasut sisamat kalaallisuut toqqarpavut. Taakkulu erinnat aallartilluarnerini kipisassavakka, taavalu taallartaa nangissinnaagussiuk erinarsorlugu imaluunniit taallartaa atuaannarlugu minnerpaamik oqaatsinik pingasunik pointinnattassaasi. Soorlu assersuutigalugu: Piitaq Aasiannguaq. Qammakkakkut majuarpoq sialuit. Soorlu taamatupajaaq. Taannalu toorseqqaarniunneq, tassanilu toorseqqaarniunneq atussavarsi, tassa toorsipallariarlusi erinaq kipigaangakku nangittassavarsi, taallaa atuaannarlugu imaluunniit erinarsorlugu. Naammassigaangat aatsaat toorsissuugut. Tassami. Una erinaq kipisassavara. Tassa minnerpaamik kisianni oqaatsit pingasut eqqorussigit pointinnassinnaavusi. Erinarlu siulleq tusarnaarluariarussiuk imatut nipeqarpoq. Hallo? Uanga tusarpianngilara. Ilisarnianngilara. Ilisarinngilara uanga. Uanga tusarpianngilara. Nipikinnermaanik taava misileqqaarpara. Oqaasertaa tusaanngilakka. Ilusavit? Naa, uanga saperpara. Ajorpoq. Ja. Allatut erinaqaaq. Pointinnanngitsoorpusi, tassa imaappoq. Aa. Paasinarpiannginnami maaniilluni sunerpoq. Aamma paasisinnaavakka nalornimmata. Tajugunartiknik taamaassinnaasarpoq kisianni immaqa tullissaanut tassa uani pineqartoq tassaavoq erinaq asukikkut atugaat ilaqiimmaallak. Misilissinnaaluarpara taava nammineq. Atuarluni nuanneraluaq. Aamma suli. Tusarnaarneq ajorakku taamaattut, ajoraluartumik. Aatiukkum kisianni appiinnavinnak. Kisianni taamanikkut eqqaamajussuutaanni erinaq saqqummersinneqarmat. Ja, Qanoq ilissinnut sunniuteqarpa? Qiimasupilussuaq eqqaamavara. Aa. Inuit inuppassuit tiguartissutigaat malugivara. Kisianni uanga tamakkununnga tusarnaarneq ajoraara. Aa. Tassa massakkut SMS-it matunissaannut minutsit ataasiinnanngormoq. Minutsit ataaseq qaangiuppat SMS-erneq unissaaq. Yes, tassani asukikkut ukiorpaaluit immaqa imaattulaarsinnarluta taanna imaattoq qaqissutigipiloorpaat kikkut tamarmik tusarnaarpaat. Tusaasarnikuuviuk? Qaatiukkut tusaasarpakka. Suu. Aa. Inngilluinnarpoq. Immaqa erinaq aappaa misilissinnaagaluarparput taannalu imatut nipeqarpoq. Immaqa ilisarnarnerulaassaaq naluara. Nammineq aalajangissavarsi. Kisianni maanna tusaaniarnera ajornalaarami. Misilippara. Torsoriaq. Uannut sunniuppoq inuunera. Qanormaa. Uannut sunniuppoq inuunera. Illit misiu. Nassuerutigissavarput taalluni pikkorippiannginnama. Uuminaqaaq. Suu, aqqalaarsinnaavarsi. Inuit. Inuit. Torseriarsi. Taava. Aamma naamik. Inuit. Aamma puiorpa. Nå, ajunngilaq. Tassa, ajunngilaq. Tassa paasivarput aamma nipilersuutit immaqa. Tassa immaqa nuna allamiut tusarnaarnermik tamakkua. Suut tusarnaartarakkit? Immaqa Amerikkarmiuunerusut. Aa. Ja. Guitarertartunut arlaannik tusarnaagaqartarpit? Ja, assigiinngitsut, ja. Eric Clapton soorlu. Taanna. Illit, Avi? Assigiinngillat, kalaallit. Kalaallit tusarnaartarpakka. Kisianni aamma makkua skortikujuit folkit nuannarisorujussuuakka. SMS-erneq tassa maannakkut unippoq, SMS-erneq taamaatippoq. Arlaannimmi imaattoq erinnanik soorlu romantiskiulaartunik tusarnaartarpit? Asannippalulaartunik. Nina nuannarisorujussuuaa kalaalliseriarniaa. Joo. Arlaat erinarsorsinnaanngiliuk? Naa, piarikkinut. Tassa aatsaannaq tassaavoq erinap itaa, Sikasakkut atugaat Nukik. Tusaalaarsinnaavarput naanera. Tassa imaakkami. Aap, taamaalilluni suli. Ukua pointinnguasi nikinngillat, tassa Aviaja ataasiaqqaarpoq, Juaat pingasoqaqqasoq. Misilillugu erinaq tullia tusaariaraluassavarput. Imaassinnaavoq torrallaarulortusi, ila? Piareerpisi? Issiaannarusunngilanga eqqarsarlunga. Aamma. Qanortoq una iligu. Yes! Atagu tusaalaartigu. Taamaappoq. Tassa Paarisa Band atorpaat Issiaannarusunngilanga eqqarsarlunga. Taava aamma ajunngilluinnartumik torrallaagavit maannakkut ataaseqaqqajunnaarlutit marloraarputit, Juaalli suli pingasoqaqqavoq. Ataguli erinaq kingulleq misileqqissinnaavarput. Imaassinnaavoq torrallaasoqartoq. Nalunaqaaq, appippara. Malugivara qanoq pisoqalernera. Qanormaanna? Qanormaanna? Torseriarsi. Torsilaariarsi. Qamanngilara, qamanngilara. Yes, immaqa tusaalaarsinnaagaluarparput una. Amaloqqilaaruk. Tassa imaattoq eqqunngereerparsi allatut ajornaqaaq. Taava, naanera imaappoq. Takuara silap allanngulernera. Takuakka qimaleratigut Taamaappoq. Ajunngilaq. Aap, tassalu pointisi imaalipput, tassalu unnuk manna aalajangiisuulluinnartussaagunarput uku naligingajalluinnaqqalu-, Oqaluginnaraluarlusi, Aviaja marloraarpoq. Juaat ataaseqaarluni, pingasoraarluni unnuk manna maani isersimasuni ajugaavoq. Aap, Juaat, ukua aningaasat sumut atorniarpit? Tassa angallateqarluni akikitsuinnaanngilaq. Angallateqarluni. Angallateqarluni tassa. Ilimanarpoq tassunga nakkassasut. Aap. Ja. Angalaarluarnalu pilluarillu. Qujanarujussuaq. Unnuk mannalu aamma pissanganartut ilaat tassa ilissi qamani isiginnaartusi SMS-ersimasakornanni maannakkut ajugaasoq suaarutigilerparput. Taannalu arnaavoq. Aammalu illoqarfiit arlaanninngaanneerpoq, tassalu Avannaani arnaq Aasiammioq. Ateqarporlu arnaq taanna Aasiammioq Judithe Olsen. Eqqortumillu aamma akisimavoq, taannalu tassa akissutigisimasaa tassaavoq Qaasuitsup Kommunia ilu 2, taanna eqqorsimavaa. Judithe, pilluarit. Aamma ilissi isiginnaartusi maani isersimasusi aammalu Juaat Aviajalu, qujanarsuaq unnuk manna maani peqatigisinnaagassiga. Naak ilaatigut erinarsuutinik naalliulaaraluartusi, kisianni ajunngilaq, paasivarsi. Juaat, eqquinnut pilluarit, aammalu ilissi isiginnaartusi SMS-ersimasulu qujanarujussuaq. Facebookeqarpugut aamma, taanna ilaannikkut alakkarterneqarsinnaavoq, paasissutissanik assigiinngitsunik imaqartarpoq. Aammalu siunnersuutissaqarusi arlaannik, immaqa pulaarusullusi, maani unammeqataarusullusi, assigiinngitsunik videoinik imminut assileriarlusi oqaluttuarilaarlusi. Taanna atorluarneqarsinnaavoq tassani. Unnuk mannalu qujanarujussuaq, tallimanngorpat tulliani takoqqikkumaarpugut, pinsisiorluarisi.